keleier ar vro, Erwan Blanchard. Splant so paouez semban un enklask neve diwar ben an douarou ba Breizh, brezel ar parkeier e c'hanno, c'hoant eus bet ar medier dizalc'hman klask re de gompren perag e ken kompliket da dudso lanceur ferm neve e keit ma ve kenezet da re oual brassad o hini. Komzet vei deus ar safer a liez sevel ar rouez ur system direiz. Men merzet neun kazetenerien a kazetenerezet splant oa ket ken zim plan afer. Diskouez ran ar pouez neun en darem prejou denel, feul se tre a labourer an douar en aferioù douarou et tre are vraz a gare vunut lakom. Juliette Cabasso-Roger zo gopradez splant displegara dem blant de beta en un kaset da ben an enklaskman. Neke dezet tommebet da dudiaouan de l'emstalia da gaout parkeier. A neuze on aura un klas kompren perag a penaos eia ar jeu evit tapout seurt parkeier. A setu dre pevar penad ve diskouezet er fin e pegen dieze ar jeu a pegen eze evit tutzo kaout atanchou er fin hag a zo braz meurvent hag egurionez e ve ar safer bar jeu evit ur 20.000 hectar benag var daougen mil. Neuze ar safer zuntan mandra a zo velus hag a zo ez da daga ne pa veselet piz ez eus evel just ar safer a zo bar jeu, me vezo ur bern trawal da gemer e kont hag a zo avechou kalz gwasor eget ar pez ar c'hoarvez bar safer. Pa ve da skwer daouden o klask mont war memestachen unan evit mont da var brassat, unan al evit en emstalia. Hervez a reolennou a ve fe dre ar gomission e fe ed ar mod gant an ani a zo o vont den emstalia, just a war. Et klask stalia tud nevez, tud diaouan nevez. Neuze e ve gant meur a zen klasket mont e biou a lakad an dud a zo er fin o klask mont war memestachen egeto da vez a skarzet kuit en ur gourdrouzi aneo, en ur glask a bafad an trao fin hag a ze ar pez a ve diskouezet die e fin eus ur bern trao a ninke gwelet, a ninke lezenel hag a c'hoarvez ebet labourdouar hag a zo perz mat deus ar guden. A just a war zo maremañ ar spas o kregi e roazon gant ar ranvro a zo gant palioù skler-tre evit stalia labourerien douar neve. Emañ do sevel just a war ur politikerez nevez evit da zon a labourdouar. Lezen nevez vo votet ie barz ar parlament a ben miskerzu. Neuze evidom oa ar maremañ just a war da diskouez ar sistem a da ginnig trawal evit ma fe kemeret e kont e labour an dilenidi a fin evit ma ave fe dvaro gant traoù. Et peus klevet de Juliette et Cabasso-Roger deus micro mail o sias zo labourat gant RKB. Dir ben an enklask a zo bet skrivet gant Julie Lalouet Geffroy a troad en Brezneg oa gant Riwanon Kalak hag a halide kavout nehe an enklask ze nehe len an enklask ze war lerien internet da splant pik org vel just.